Kephek wngwi bike mothor thani ari laiwi lamao lahar patikha Jompui Sub Division kwcham haba nok bwskango. Lahar patinaini mung Romesh Debbarma, tabuk Takarjala saknai nogo kwlaijak. Bolong mura thangtani bo lahar patikha hwnwi sawi mankha bwkrani khuktwi, tabuk mokol yasa nukliya bokhorok jot kwlaikha. Tini accident wngnai nini tam kwlai? Ani chamiri. Nini chamiri kwlai ya, bung tam bini? Bini mung Romesh. Romesh. Bo boro thangwi accident wngkha bo? Bolong mura hwn thango, bolong mura thangwi borok tuna thangmani hwnkhe aborok chok nang laikha nangkhe bo khe bike bai phaimani bo chok kima nungwi lama accident tongphai ta bologo. Nangkhe bo gari bai accident wngkha khe saima? Abo lang saima le twi par borok khe saimani sinai ta. Nangkhe bono oro nar dama hospital o bahai nar dama bahai? Abo nar dama abo chwng to saima madam song saimani sinai. Rang puisa khoksa phano kwrwi. Lage. Bahai wngkha bini tam tam dukhu mankha? Bini biya rogo kwchang bai kha bokhorok rogo. Mokol yasa nukliya. Yama hin tongo to. Hambai. Corona curfew jorao phano lahar kakhung patimani choya, haino hai lahar kakhung patijao kha, khorokbrwi sak derajao kha, patikha Gokulnagar amchaio. Patimani rwgwi sawi mankha, TR07A 0609 number ni Eeco malkhung Agartala ni khorokbrwi passenger twiwi doctor phunugwi pai Sonamura bwkhak thang tongphuru Bishalgarh thana amchaio khobjak Gokulnagar 2 number gate o watwi phwrwi pharai kwlaijakni bagwi yak ari laijagwi malkhung lama besero kwlaijagwi thangkha. Malkhungo tongnai khorokbrwi rok belai kheno sak derakha, belai kheno chut kwlaikha hinwi sawi mankha. Nuknai rok koktwma horkha hor bwthanai brindia rokno. Hor bwthanai brindia rok phaiwi sak derajak rokno Bishalgarh saknai nogo twlangwi thangkha. Koktwma manma jora twi o khorokbrwini sak belai kheno kirimasingcha hinwi sawi mankha. Barjao tongnai doctor GB saknai nogo refer khlai rohorkha. Koktwma swima jora twi kebono phano thwimani koktwma kwrwi. ঘটনা তো, তারা একটা ইকো গাড়ি আগরতলা থেকে ডাক্তার দেখাই আমরা আসছে, 2 নম্বর গেটের সামনে এখানে তো নিজে নিজেই রাস্তার পাশে মানে অ্যাক্সিডেন্ট করছে। কজন আসলো গাড়িতে? তো ড্রাইভার নিয়ে তারা চারজন, দুজন প্যাসেঞ্জার, ড্রাইভার নিজে। তারা কি, আমরা তারা বিশালগড় এসে তারা বিশালগড় হসপিটালে আমরা পৌঁছেছি। তারা কোন জায়গা থেকে কোথায় যেতে আসছে? আগরতলা থেকে ডাক্তার দেখাই আইতে কইতেছে, সোনামুড়ার বাড়ি। কিরকম ইনজুর্ড হয়েছে? মোটামুটি ভালো ইনজুর্ড হয়েছে। Kami amchaio hamkrai wngya, hamkrai wngya hwnwi salaio. Phiya hamkraini samung tangjak khe bisi khonchukya, kuagwi, kagwi, baiwi thangbaio. Tangwi oboni mangpili tabuk twrwk twrwk nujarwi phai tongo. Salbrum thanglaisu khlaima lama, amchaini kwrwi gwnang joto o lama twngsatwino thanglaisu khlaimani lama. Phiya lamani samung khlaithani hamya it bai, hamya concrete bai samung khlaijago. Obo haino mangpili nukjakha tei kok silchamung achaikha okra chakrajwkrokni khuktwi. Samung chengphuruno engineer no sajak, kaham manwi bai kaham khlai khlaidi. Phiya samung chengphuruno nukjakha hamya it bai samung chengjakmani. Doctor Atul Debbarmani amchaio samung tangmani samungo hamya it concrete thepajakmani mangpili tabuk srai srai. Patikha Khowai Hangkur Mungiakami RD block bai khobjak Manik Debbarma ADC village Sukia kami 29 Krishnapur constituency o. O amchaio lama side wall holder ni samung khlaijagwi tongo. Lama raknani bagwi phiya nukjakha hamya concrete bai samung khlaijagwi tongmani. Samung bwswk hamya concrete bai swnamjagwi tongkha, nuknai kami amchaini chakra chakrajwkrok siring tongwi maliya, khuk khengkha. Phaidi haikhe khlaina liyano chakra chakrajwkrokni khuktwino. Norok jeti phano kaham wngnani, 10 jon nugwi jemon hamjaknani khai khaidi hinwi sakha bwle bono bo khainai mo hinwi sata borok khai Jamatia official. Engineer. Kaki nwng nini mokol bai nukno khoro chips hamya nungna naikha. Chwng bo tai tamo sanai burchi bura, chini kok bo nangya. Hwnkhe o bura bo sob somoi nogo tongya. Musurok mwrwkna pha ma thango, loborana pha ma thango. Hwnkhe ang buri borok tamo siba. Nokmo kamini bumung tamo? Sukia para. Nokni mo Manik Bazar ta, wngkha Manik Bazar. Sir borom gwnang Doctor Atul Debbarmani nok nini nogo bisi chal? Iko bisi chalya. Tamo sa kamo? Atul Debbarma ni nok bai chwng bisuk chala. 1 kilometer. Aswkno. Hwnkhe ang bo bongno sakha, chwng bwrwi bura kunu siya, nong yakni kamno rong khaji babu. Aw khaino mo hinsa khe tei tamo sana sa. Jomoni phan Tipra phano ano kok buji tong hino. Ani samung ang sakha ta. Hwnkhe borok mani ya ta. Hwnkhe ani bwsarok bo nogo kwrwi belai masa Guwahati tei masa chakri khai tong kha. Hwnkhe tei masa bo Sonamura se loborai. Joto lukuni bagwi lamani samung phaimani. Sudu lukuni amo matro mo je borok gari chalokmani. Norok si dakhai nai di. PWD ni lama dai nang sana rwngya PWD ni lama dai. Chwng sakha bole ani jaga kisa thangthu, tobe subidar khaidi hino. Ang tei tamo sana ba. Hwnkhe bura bo kisa phone rwkha. Ani bumung Sugini Debbarma. Piyan bumung le? Bini bumung khe Sukrai Debbarma. Oro je samung cholimani mo nini jaga da? Oro je nini mokol bai baithang nukha bwlasa nwng 2 number. 2 number agil sajak. Hwnkhe yang tei chini borom gwnang Doctor Atul Debbarma yang tei sa. Thango, kunu phan salaiya ko. Pha phaima lama twi. Thaini thango. Thaching thango. Hwnkhe norok borokno sa saka, sar chini oro mo haikhe lama hamya khai tongo, samung hamya khai tongo hwnwi. Abo tang bo thangmo ba tam bagwi thangkha, tam bagwi wngkha ang to kunu saimaya. Emni yang twi thango. Yang twi thango. Nini nok bai bini nok bwswk chal chini sar Doctor Atul Debbarma. I kwlwi bisi le chai jandi. O gana bono. I gana tor si. Hwnkhe nini mo wal to bisi tiki glak. Sorkar to norokno samung riwo phiya ba khlainai rok obo haikhe khlaiwi tongo. Nwng tam sana muchung aboni twi? Aboni twi ang tomo wal se theni mani. Ase wal nangya mo gobaino mo bai choli wal nangya sa. Oh. Oro je kam obo haikhe 2 number kam choli tongo, nwng norok nukya de para hisabe? Nugo. Norok sa saka borok oro 2 number it do tari di, chips tari di hinai. Ang to sajak ya, malik rok se saya angkha. Jaga malik rok saya. Ene nini mokol bai thangmani oro chips hamya nukho na bla? Nini bumung khe kaka? Bumung Sushil Debbarma. Acha, chini borom gwnang sir Doctor Atul Debbarma nok le nini bai bwswk chal oro bai? Aswk, bini nok uro da? Bini nok 1 kilometer. 1 kilometer. Bo bini 1 kilometer distance bini nok bai mo samung. Bo phairok nai phaida, oro kamo haikhe 2 number choli tongmani. Phaiya. Nai phaiya. Bo saida man maya, chwng sai maya ta. Bwswk balok kamo kam choli mani? Tini ba 6 din se wngkha na ta. Borom gwnang MLA Doctor Atul Debbarma ni amchaini thangphai lama watwi ni jorao baina kirijagwi side wall swnamnani haphangni bwkhaktwi sep sap manwi DWS habanokni bwkhaktwi a sep mankha. Samung khlai rwnai head mistri tei site manager media bai kok swngjakmani yagulo gosiwi nakha o side wall swnamjak thinibo concrete hamya bono swnamjakha hwnwi. MLA Doctor Atul Debbarma samung khlaiwi tongmani nugwibo hamkraini samung kaham it bai da khlaijagwi tongkha, hamya cement bai da khlaijagwi tongkha, swrapsa bathagwi naina phano jora kwrwi sobo swnglangya haino lai thango hwnwi bo sakha kami amchaini lukurok. It swbaimani baya karwi bonjak itni bagwi kuphurwi chajakma bo nukjakha. Khlai naidi tamo sakha site manager tei head mistri. 1 মিনিট। আপনার পরিচিত? হ্যাঁ? আপনার পরিচিত? আমার নাম যদু সরকার। আপনার এই কাজের কি? আমি এখানে সাইট ম্যানেজার কাজের। যে এখানে চিপস দেখা গেছেন, হ্যাঁ। এটা কি ভালো চিপস? আপনি নিজে চোখে দেখছেন, আপনি নিজে এখানে ইউজ করতেছেন যেটা, এর মধ্যে আপনি স্বীকারও করছেন। এর মধ্যে অতুল দেববর্মার মাননীয় বিধায়ক 29 কৃষ্ণপুরের ওনার বাড়ির নিচে এই কাজ। কি বলবেন আপনি এই কাজটি নিয়ে, এই চিপসটি নিয়ে? চিপস তো স্যার কিছু খারাপ আইছে, আমি দেখছি, এটি তো আর দেওয়া হইতাছে না। চলেন, আমার সামনে চলেন, আপনার চোখের সামনে আমি দেখলাম, আমার ক্যামেরার মধ্যে সব ক্যাদ আছে। খারাপ চিপসটারে আপনার টুকরি দিয়া ওইখানে মেশিনের মধ্যে ডালা হইতেছে। এটা 1 minute please, 1 minute, 1 minute. এই কন্ট্রাক্টরের নাম কি? কন্ট্রাক্টরের নাম সুরজিৎ দেব। কি? সুরজিৎ দেব। আয়ু কে কাজের? আপনি জানেন না? এটা কোন ডিপার্টমেন্ট থেকে করতেছে? PWS. PWD? DWS. DWS. এটা কি কাজ? কি কাজ? Side wall boulder. Side wall boulder. কি কাজের হেড মিস্ত্রি? সিমেন্ট এবং বালুর পরিমাণ কিরকম? সিমেন্ট 1-3-6, মানে ছয়টা চিপস, তিনটা ভালো, ফুল করে 1 বছর নেই। 1 বছরে খুব বেশি ভালো পাবো। আপনি সত্যি বলছেন? আপনার এখানের একজন, আপনার সঙ্গে যেটা কাজ করে, হ্যাঁ, হ্যাঁ। লেবার, হ্যাঁ। তারা তো বলছেন যে আর নেই। না, না, না। এখানে বলছেন তো, আমার ক্যামেরার মধ্যে আছে। না, তো। তারা জানে না তো। তারা তো জানে না কোনো। আপনি সবসময় এখানে ছিল? হ্যাঁ, স্যার, আমি সবসময়। কি নাম আপনার? আমরা লুটন। এই জায়গার নাম কি? মানিক বাজার, আমরা বসি। মানিক বাজার। আচ্ছা, আপনি এটা তো জানেন যে 29 কৃষ্ণপুরের বিধানসভার মাননীয় ডক্টর অতুল দেববর্মা বাড়িও তো এখানে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনি এটা তো জানেন? হ্যাঁ। উনি কি দেখছিলেন কাজগুলি? আমি তো কইতে পারতাম না। আপনি কইতে পারতেন না? এবং মানে আইসে না, তাই না, কাজের মধ্যে কাজগুলি দেখতো একবারও? তাই না, একটু আগে গেছলো, একজন গেছলো, আমি তো চিনি না তাই, বুঝলেন না? একটু আগে গেছিল এই রাস্তা দিয়ে? এই রাস্তা দিয়ে গেছলো। তখন চিপসগুলি দেখার পর উনি এখানে থামছেন না? আমি এই সময়, আমি তো তাইলে চিনি না। আমি এই সময়, আমরা এই সময় রেস্ট করতেছি। আমরা এই সময় সবাই রেস্ট করতেছি, ওই অটোর সামনে রেস্ট করতেছি। এই একটা গাড়ি গেছে এদিকে, একটা পুলিশের গাড়ি গার্ড আসলো, তাদের আমি চিনি না। পুলিশ গার্ড আসিল? হ্যাঁ, পুলিশের গার্ড আসলো। মনে হয় অতুল দেববর্মা ওই। আমি তাহলে চিনি না। পুলিশ গার্ড গাড়ি দুইটা বাইরেছে এখানে? হ্যাঁ, দুইটা বাইরেছে। ওনার বাড়ি তো এখানে, এটা তো আপনি জানেন? না, না, স্যার। কিছুক্ষণ আগে বলছেন আপনি জানেন। না, আমার বাড়ি তো মরসরা। মানে তাই না, অতুল দেববর্মা বাড়ি তো এদিকে করে, আমি তো জানি না। আমি তাই জানি না, আমার বাড়ি তো মরসরা। কতদিন চলছে কাজ? এই তো আজকে 3 দিন। আচ্ছা, এই যে চিপস, এই যে করতেছেন, হ্যাঁ। এই যে করতেছেন, এখানে তো সব রাবিশই রাবিশ। আপনি ছালনি করেছেন এটা? এটা হলো আপনার মেশিনের মাল। কি? মেশিনের মাল। মেশিনের মাল? মেশিনের মাল। আপনার না, মেশিনের মাল ঠিক আছে, আমি মানলাম মেশিন বলে, কিন্তু এটা তো মানে গুঁড়া হইয়া যাওয়ার, এটা তো পুরো রাবিশ হয়ে গেছে। না, না, এটা হচ্ছে স্যার আপনার, এটা হচ্ছে আপনার উপরের মালটা, মালটা যে সবটা নিচে মাল পড়ছে, মানে উপরের মালটা যে রাবিশটা আসলো, রাবিশটা মাল। চলেন তো, আপনি মালের কাছে চলেন তো। অরিজিনাল চিপস নেই এটা? এটা তো আপনার মিক্সার, নাম্বার আর দিকে কিছু মাল আছে। মানে মালটা, মালটা তো লাভ হচ্ছে না। আচ্ছা, আপনি কত বছর ধরে কাজ করছেন? আমি তো আজকে থেকে মনে করেন 15 বছর ধরে করতেছি। তার মানে অনেক এক্সপিরিয়েন্স আছে আপনার কাজের মধ্যে। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আজকে যে আপনার এক্সপিরিয়েন্স এখানে লাগাইলেন, হ্যাঁ। এটা কি আপনার এক্সপিরিয়েন্স? এটা তো স্যার আমি জানি না। না, না, এই যে, হ্যাঁ। আপনি হাতে লন তো, এইটা হাতে লন। হ্যাঁ। ও, না, না, এইটা না, এইটা লন। এই যে, হয়, এইটা। আপনি দেখেন, আলকে দেন, আলকে দেন। আপনি বলছেন আপনার 15 থেকে 20 বছর ধরে এক্সপিরিয়েন্স। এটা তো পুরা 2 নম্বর ইয়া না ইয়া। এটা 2 নম্বর তো। 2 নম্বর, এটা লগে আপনার কিছু মিক্সটা তো মিক্সটা আছে। না, না, 2 নম্বর আপনি শেয়ার করে তো। 2 নম্বর তো আপনার সব তো আছে, যে মালে আছে, সব তো মনে হয় মালের মধ্যে সব তো আর 1 নম্বর মাল হইতো না। 1 নম্বর মাল হইতো না। মনে করেন মানে মাল মিক্স করতে হয়। মনে করেন যে এরা বাচ্চা যদি ভাঙে, 3 নম্বর এটা তো হ্যাঁ। না, না, আপনি নিজে চোখে দেখেন, এখানে তো পুরা মানে নরমই নরম। ওই দেখেন, এই মালটা নরম, এই মালটা আছে, এই মালটা আছে, এই আপনার সব মিক্স নাকি? না, এটা মিক্স না, এটা আপনার, এটা মিক্স না, তো আপনার হাতে তো এটা তো পুরা মাটি, এই যে, এই যে, এই যে, এটা তো পুরা মাটি। ঠিক আছে, এটার মধ্যে মনে করেন ওই অনেক সময় তো এই তো মাল তো বেশিরভাগ মাটির মতোই তো বেশি এখানে। হ্যাঁ, ঠিক আছে, এটা মনে অনেক সময় এটা তো পুরা মাটি। Kami amchaini borokrok lama kaham khainani bagwi baithangni thai senderwi rwjak, phiya haphangni bwkhaktwi samung rwwi tongo hamkraini bagwi hwnphano hamya khwlaiwi side wall holder swnamjagwi tongo. A side wall bwswk joratwi kwchano phainai salo nukjaknai. Haikhe samung khlaijakmani bagwino Tiprasa kami amchaio lamarok, side wall rok, culvert rok kaham kwrwng wngya, jatino baithango hwnwi salai tonglaibaikha okra chakrarok. Jora kwrwi insurance khlai mannai. a New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngmarokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngmarokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email debbarmanayantara@gmail.com. Je rokni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansuklai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Dolai Hangkor Salima RD Block bai khopjak Katalotma ADC Village Sub Center Talabari rwkha amchaini jut thaini nokphang Romendra Debbarma tei bini nukhung. Swkango sajakha eba CPIM haphangni jorao sajak sub center tangjak phuru jo thaio sub center tangrwmani bagwi thai nokphang Robindra Debbarma ni nukhungo haphangni sebuk rwjaknai. Phiya CPIM haphang yakung yak subui swlaijagwi thangkha. Tabuk jora sebukni bahai phano kwrwi hwnwi sakha thai nokphang Robindra Debbarma. Haini bai tini Tipra Motha bodolni bwkhaktwi naiyani bagwi sakha Samir Debbarma khobwi amchaini lukurok. Ulo mokol kaiphinani bagwibo haphangno koikha tei Tipra Mothani MDC Ananto Debbarmano chinaini bagwi kok kwcharkha. Tabuk TTADC o Tipra Mothang haphango achukjak, hasteo CM, TTADC o CEM tumungno o patimungno jai khe nai khlaiya hwnkha hwnkhe sub center tei tala sukurjakglak hwnwi sakha thaini nokphang Robindra Debbarma. Khatung kha chakri mana hwnna, buikhe hwnkhe dire chakri mankha, dire chakri, dire chakri mankha. Abono pore thamkha CPM sorkar, tabuk BJP phaikha, BJP kono wngya. Sorry. Ake 2007 ni tabuk 21 choli tongo. Kintu abo hai onek party phai phai ekheno bongno phaiwi wngwi phikha, rwgwi phikha. Kintu borok ba sorol bab twi ekheno khuruk jago. Chakri manai to taka twlang kha bar bar. Tao porjonto mai ang bo o khibo prai mas kasa kasi khna tala rimani. Ke bono aro center ni jara worker rok kam khainai rok phaio. Borok tala khuluk de borok khulukna sui. Ano eto bosor ano duka rimani ma thok man thok ma ake toni kha. Ake uro hospital tabo aba paanch soi jon chakri tongo. Bini go BA pass tongo, MA, abo hai 12 pass bo tongo. Ake ano mo riri hinte bini kha. Bini kok kha bo. Aphuru sana da, Biswajit doctor, bono phai nuk, nok bono phai di. Bono je sapainai bono. Bo aphuru sabo, oro bo ekjon MBBS tongnai. Ake nurse tongnai duijon. Tei baki to nango. Ekta hospital jodi abo hai 10, 12ta jodi seat khuluk khai, aro tei nurse tas tongnai abo hai four class chakri tongnai. Jesa khe manai, no ek number. Eke bo nugui tongkha je paanch soi jon ta borok kam khai tongkha, ano bo 12 pass tongo, madhyamik pass tongo, ano bo kaisa ridi, tei bini dakti abai ta. Sai mankha tabuk. Ikoi tabuk tala je ang hospital tala limani karon ta. Agi o first day phuru borok ani thani jaga phai santaio. Ani jaga no phai nai phaikha. Naiyo jaga subida jaga oro no. Noi borok phai ano phunuk phaikha, borok salaikha. Panchayat ni borok phaikha, gram ni protibasi phaikha, elaka ni protibasi phailaikha. Nini jaga no subida jaga. Noi phai jotono salai. Ang kha Kadaltmani basindar Sri Omendra Debbarma, tabuk ei je agi Moharam Chowdhury tongmani bini under o ang tabuk Chowdhury. Ake o je sungdi. Ake o je hospital rimani bepar twi sanai. Ake o hospital je sim riphru, kintu sono labo muitu kwrwi. 2007 ma. O somoyo phaiya konai je Kadal, uro o ekta hospital phaimani. Kono jaga rina jaga kwrwi, abo hai dur jaga no. Hinkhe no chwng oro bini oro ekta jaga tongo, prai abo hai kani dui kani jaga. Ake chwng bo bai alochona khaiphi kha ta, ang saichung teibo tongo, baksa thiphi kha. Kongkila, bosor mukhe Pramod, ar bihor mukhe Kongkila. Borok i jaga paimani abar. Tongni. Borok i jaga paimani, i jaga paipha borok, abo to onek bochor ni age, 2000 ni, abo 90 rogo paimani. Hinkhe aphuru 35,000 khe paikha jaga. 12 kani jaga tongo, pura jut, oro kunu khas kwrwi. Ake chwng borokno bujok kha, ake oro ekta hospital wngkha khe chini je desh basini bagwi bo khub subida wngano, elakani bagwi subida wngano, jono sate samung tangna twi wngo. Noi aphuru wngo khainai khe wngo Biswajit Debbarma doctor, bono phuru first. Eke aphuru khe CPM ni amolo aphuru member tongo Akol, eke Romesh Debbarma, Phulbabu Debbarma, chwng gram protibasi hisabe ani mung khe Umendra, eke Mongle Debbarma khe thwikha. Tei kaisa Sonakanto, Robi Soron, eke burasa bo tabuk bono nahar bo bising wngkha Satish Debbarma. Borok tongo. Chwng borokno bujolai kha ta. Bujolai khe jaga rinani wngkha. Jaga rina khe no bo je malik aphuru saka je, ang to hospital rimanai, nok rimanai, kintu ano chakri kaisa riya nango. Eke aphuru Biswajit hinkha tabuk to abo chakri jago kwrwi. Eke je somoyo hospital wngkha khe oro 12ta seat tongo. 12ta seat to aro to nichoi chakri nango. MBBS kaisa nangnai tong phai sobainai bono sao ang no rok wngnai. Ake nurse duijon tongnai. Abono bade nangkha khe nongni nogono ek first wngnai. Aboni saka. Sarai khe chwng aphuru wngkha khe bo aphuru hinkha kintu nai da bini hinai ta nok soi ma rinai. Khe borok bo lekha pora tei siya hwnkhe chwng aswk sai manya ba. Chwng o kagoj potro aswk khaiya ta bukhuk bai chwng abono babi tongkha panchayat joto tongo. Panchayat amo jai khe. Borok naida bihin soi riya akonai kagoj potro rikha, nok tang rikha o jaga o. Ake abo hingke ta go prai 2020-21 bosor choli tongo. Sorry. 2007 o ei je nok udbodhon khai rikha ta. Pap, nongni bagwi. First te nong nogono mannai hinwi sajak. Kintu oi je bo onek bar tala ri raikha, tamo kha phaiwi ponchayat rokno phaiwi koyekjon phai phaiya kwnwi nono chakri rinai hinwi tuken taken twrangkha. Hinkhe o bwsla no kai. Tini ang Tipra Motha wngwi khud Katalodma BC ponchayat o phaijak. Ang Tipra Mothani ekjon soinik, Kamalpur sub division no naikolwi tongo. Phiyaba tini jaga ponchayat tala rina hinwi tala rijak, phai nukphaikha. O jaga chini corona pandemic ni bagwi kwbangma kagoj potro tongo. Tai mahai mohila gorobhoboti ni bagwi kwbangma ponchayat, sub center o kagoj potro tongo. Kintu phaiwi naiphaimani o jaga ponchayat office, sub center office tala rijak. O nok malik bai onek salaikha, nok malik gosiya. Joto din porjonto bini nogo kuno sorkar hoite chakri ba sujog subida maya sa boro nok no khuwai riya. O aboni bagwi solution bagwi phaimani tini nukjakha o jaga gram protibesi bo jaga riphuru tongo kwbangma borok. O government BJP IPFT sorkar phaikha, CPM sorkar phaiwi thangkha, tabuk chini Tipra Motha wngwi choli tongo. O nokni hoite jodi kaisa upokar wngkha hwnkhe chini o area basi Katalodma elakani joto borok rok tongmani o sub center hoite sujog subida mano hinwi asa khaio. Kintu tabuk nahar naijakha o jaga nokphang ba jaga malik bini original kagoj tongo, jut jaga, CPM rok thokiwi borokno chakri rinani protishruti riwi tabuk borok chakri ri maya, BJP IPFT sorkar bo riwi maya, already o nok tini bai khe tin bar tala wngkha. Chwng borokno bojok bohot bujokna bagwi phaimani borok bujiliya. Tabuk bortomano nok malik sao bini nok nukhungo je kunu sorkari kormo songstha jodi khai riya hwnkhe bo totodin no o tala khulugwi tongnai. Tabuk o sub center ni bagwi o area ni borok rok belai kosto manjak tongo. O abono ang sorkar ni thani appeal khaio, sorkar bo jahate bo nogo je bortoman rajya sorkar tongo, o rajya sorkar bong nogo nok nukhungo je kunu ekta suraha khai rithuk, tei area ni jara naki jonosadharon jara naki tongnai borok bo sub center hai sujog subida mana bagwi ang aswkno koimung rajya sorkar ni thani hambai. Ang aboni proti tei ADC government tongo, ADC government phaimani to mas kaisa se wngkho, kintu sorkar ni thani bang nojor rinai jahate chini ADC haphang bo bomtwi khai mano, sujog subida ri mano. Ang abo bo chini ADC haphang ni CM thani ba chini bubagra EM, wngkha bubagra sorry, MDC prai chini president, ang bong thani bo appeal khainai jahate o sorkari hospital khulogwi o area ni borok rok jahate hakchalo thana nangya wng twi khai bong nokni borok rok bo sujog subida mana twi khai ang jototok chesta bong nokni borok rok bo sujog subida mana twi khai ang jototok chesta khlai lainai je o jagani MDC chini Ananto sir, ang bini thani bo request khainai jahate bong nokni borok rok sujog subida jahate manthok, aswkno hambai. Katalotma sub center ni ANM, hingkhe tabuk apatoto charge o tongo. Hingkhe chini in charge khai wngkha Sonda Malakar, bo khai covid positive wngwi tabuk quarantine o tongo. Hingkhe tabuk ang apatoto ta. Hingkhe tabuk khai chini sub center khai tala bujak. Hingkhe tabuk chwng chini je sub center ni kagoj potro, register jotono chopjak tongma hai. Hingkhe tabuk chwngbo wngwi miya tikhlai miya bagwi chwng kunu kam khai miya, tabuk covid ni vaccine choli tongo, hingkhe tabuk oboni bagwi chwng khub osubida wng tongo, second dose nanai rok ni bagwi bises khlai bongni date rok joto oro si swijak tongo. Hingkhe chwng saboni busu din wngkha aborok bo chwng wngwi miya bagwi tabuk ri miya wng tongo. Hingkhe bibinno onno kaj bo chini officially kaj onek tongo, karon chini field worker bo chwng joto kisu kagoj potro onek tabuk tap choli tongo chini onek. Hingkhe taboni bagwi chwng kunu khai miya, office ni kaj kunu kichu khai miya. Hingkhe elakani borok bo bibinno somosya wngwi tongo bongni bo. Tini paracetamol hoite romwi joto medicine bo borok manya, hothat kunu diarrhea wngkhai ba kunu kichu wngkhai chwng bongno kunu poriseba rimaya. Hingke aboni bagwi chwng nok malikno kokha, koikha, department hoito phaiwi bo ontoto pokhe chini kagoj potro tikhlai rithung, register tikhlai rithung, hingkhai borok soiya, soiya hinwi tabuk tam khainai chwng aboni bagwino gota tamsa se. 5 tarik May o bondo wngo ta, tala rio ta. 4 tarik o chwng duty khlai thangmani pore borok tala buo ta. Duty phaikha, phai nukha tala bujak. To borokno emne sama khai to borokno bujokna thangwi akonoi jokhon koikha chwng aphuru borok saka je borok age jaga riphuru borok o je sub center ni je jaga abo borok rijak hino kokhlai. Hinkhe jagani binimoye borok chakri sano bahai bongni wngkota demand ta. Hinkhe tabuk o demand borok maya hinkhe hwnkhe borok khulukya, tala khulukya kok sao ta. Gramni protibasi phaikha, elakani protibasi phailaikha, nini wng jaga no subida jaga hinwi phai jotono salai phaio. Hinkhe ang aphuru sakha borokno, ani jaga no ang rinani hinkhai ani poribaro chakri ma rinai, ang aphikhe sakha aphuru o. Borok aphuru ano tam hinsa, nwng jodi no nini poribaro wngnai, oro kintu 12ta seat tongo, wngkhe hospital wngnai, hospital kotor wngnai. First poribaro jokhon nok tangwi udbodon wngkha hinkhai, nini poribar sakang chakri wngnai. O borokni nokni poribar se join wngna nangnai. Abokhe ano sao, kintu nwng nai dabi hinwi soi khaina nangnai. Abokhe ano phunugo. Aaj porjonto tabuk wngya kho. CPM sorkar tongmani. 2007 o ani jagano borok nao. Aphuru sao borok amai khe ani jagano naphuru o. Nini poribar chakri wngnai. Sakang first. Nwng chakri hin sankhe le chakri manya. Chakri hin sankha hinkhe sorkarni nok achukya. Nwng nai dabi hinwi soi khaidi. Nwng ano soi khara rio. Hinkhe abo hai khe bar bar ang tini waisa ya hospital sakha singkha, kintu amoni age bo ang rikha. Tin bar tala mara wngkha tini, tini wng khibi bai khe ang tin bar rikha. Borok aphuru phai phai ano bujok phaio gramni borok, ponchayat ni borok phai sapaio. Wngkha aphuru neta tongnai rok, CPM ni amoro neta tongnai rok, nidi dorja khurugwi ridi, jotoni o elakani bo sujog subida wngo. Abtwi hini ano bujogo. Khuruk rigadi, nwng mannai, nini nogo nini poribar chakri rinai, rinai hinwi tuken takan twrang baikha, ani bwsani interview rimani card kut borok twrang kha, rinani, rinani, rinani hinwi asa rite rite osu porjonto wngkha. Ang sorkar thani kunu naiya, ang sorkar thani ang chakri kaisa nai. Borok aphuru ano phunugo, oro 12ta seat tongo, 12ta seat ni bisingo nini nokni poribar khe to manai manai i elaka basi bansinai, abo khe ano phunugo. Ang aphuru siya. Ha? Kaisa nai. Koi kha borokno bo koiwi tongo, ang koiwi tongo, koiwi no borokno sao, ang joriwi saya. Ani je sanmani tabuk sorkar kwtal no, ang koiwi no sao. Ani je ta sanmani ang mankha ko je agi o koita sorkar lai phaikha, CPM phaikha, BJP sorkar phaikha. Tabuk da party hinwi phaikha, wngkha Motha party hinwi phaikha, da phaikha, kwbangma sorkar no phaikha, ang jotono thani no koiwi sanwi tongo. Ano kaisa ani poribaro kaisa rikha hinkhe ang bo banchio. I jaga je ang ani baba sompot ma maya ang yakthungni kwmai khaiye machao, phaisa machao, phaisa machaya khaiye i jaga no ang ajimani. Hinkhe bui je sao, nwng je i jaga no rikha hinkhe nini poribar borok banchinai. Ang ani poribar chakri naio. Ang chakri maya sa ang dorja khuruk maya. Chekhra thangwi daborok sapla khum phaikha. Hapangni goron gwrwng swlaijakha, phiya sanwi khuk rwbaijak, sanwi kha rwbaijak, mana muchungma imang nukjak, khoroksa chakrajwkni imang mukthang wngliya. Paithago kha baimani kok luku bwskango, kokthumni bwskango khuk kengkha. Khowai Hangkor RD Block Purbo Champasera Ponchayat, Hatimara kamio tongnai chakrajwk tei bwsa thongrok kwlaijak nukhung birimani kothoma belaino khayokma singsa tini tubu phaikha lukurokni bwskango. Sawi mankha, CPIM, BJP, IPFT haphangni molo mungsa manliya birimano kwlaijak nukhung haini bai koktwma thumnairokno sawi ma khwna rwkha chakrajwk Radhakanya Debbarma. Bo sakha, chekhra, daborok, sabla khum haphangni jorao khuk rwai rwai sanwibo rwano rwano hwmang bisi lairi rwjakha. Tabuk Tipra Mothani thani sanwibo rwano hwnwi sajago, phiyaba a sajakmani bwswkba kubui wngno swkangni haphang haida kok simi rwui kok narwkya wngno uanajak chakrajwk. Tongna nok chukhru kuru bwsa thongrok kwlaijak, tangwi charwi manjakliya bwsajwlabo, satung watwi nobar kotor kokjak nok bising. Nok dewal baijak, tin bera chila phila wngjak. Tangwi ajinabo bekereng seremkha, bukur hokya, yakung yak sapaikha buma, tei tangwi manjakliya. Haino buma bwsani nukhung birman kakliya. Buma mwtai chalwngkhe bwsa thongorok kwlaino thwina nangsinai. Bwrwichwkni bata mungsa manma baise chalai tonglaijao buma bwsa. Sa kisa sra phuru khe ba ration rogo thangwi marokno kari rwphai mano, phiya tabuk khe thongrokno kwlaijak sak hamya wngwi. Phaidi haikhe khwnai nailaiano buma bwsani birmani kothoma borokni khuktwino. Radha Kunya. Nongni mo kami rok hwnkhe? Muda, Hatimara. Nongni block hwnkhe? Block. Tulasi. Saimaya. Nwng khorok bwswk, norok nogo khorok bwswk rok tong? Chwng ta masangnai ta. Nok masangnai tong phano chwng jan jan nok. Oh, hwnkhe tamo rok khlai sano? Ang kukta khaiya, bata mungsa mama bai chai tong. Yakthuk bangra rwai thangbai kha hwnkha. Kam rok khlai maya ta. Kini ni bata manma simi no nwng, Iko motor khe o borok motor sa motor sa phalo, kaisa o khai tong kha. Nwng ang chua bo songya, bati bo bogya. Acha, sori chukliya, bakhra manliya. Nwng o je bata manma simi le nini chanani rok kuda kulok? Kulok ya, kulok ya khe o sasa susu ang phayung song thani, o bwsarok thani. Nini mo, nwng oro da thu? Oro thu ta. Iko ang yakung phata tiklai rikha nok kele binani. Saka nwng mo thorogo thupru rogo nini watwi rok phaikha hwnkhe watwi rok kwda thu? Siya. Kusung bai kusung tam pati khlai thimang bo ang kusu chapha nok si manya. Kwchangni bo sanwi naikha, dani bo sanwi naikha, ta mothani no sanwi tongo ang. Borok le tamo rok hinwi sa? Manano hinle sao, o manani din sa sokpai liya. Sikango, CPIM ni amolo bo omo haino manano hinwi sao. Hwnkhe koto phata se buja. IPFT BJP haphangni jora bo obo haino sao. Tabuk, TSP eba Tipra Motha rok bo haino sawi tongo. Hwnkhe nwng tabuk, joto lukurokno, maya gwnang lukurokno bobo hai rok kok kwchana muchung nini omo hai nok khu, nini moto nokbar phaikha hwnkhe uri se thanai na? Mo kotor tongma bagwi se uri ya. Hwnkhe nini umor rok le bwswk kakha na? Omor ani sai bai to tong liya na. Acha. 70 rok se kakha na, 80 rok. Hwnkhe nwng tabuk joto maya gwnang lukurokno tamo rok kok kwchanani muchung, tamo rok koinani muchung nwng? Rok kisa ri bai di, chamung nungmung rok kisa jogok bai di, ang to boyas thangkha, tang manliya, twi manliya, hinwi ang jotono koina muchungo. Koi tong tai ko, ai porjonto. Okay, nwng je tini bobo hai rok nini sori rok? Ang khe bo sas kosto, ang bithi bai mansi tongo, bithi chawi akhane ang. Salo soita rok cha nango, hwnkhe bokhorok rok ni hwnwi kaham kwrak khai maya. Nwng tabuk ang sori rok haino kwlwi tongkha. Nwng saichung na tong? Emne saichung no iko tabuk hima hai swkango paijak kha bini bwsa emne ano iko chwngma darai no kisa obo haila norma hai wngkha hwnkhe saichung no tongma tongo. Nini logi song rok tabuk boro tong? Emne tai iko ayang Komolpur o. Ano kagwi kwlangkha ta? O kuchukma darai no wngkha ta. Ang bo kam kwrak rok aswk khai maya hwnkhe. Nini cherai rok toro tong? Tongo. Bwrwi maktham tongo. Borok ma twlangkha ta? Hwnkhe nwng je omo hai wngmani nini sas kosto doctor rok le nwngno naijakha? Naijakha, naijakmani agi pe sar wngkho spray hinmani abo rok use khainai kha hwnkhe abo rok aswk wngya hwnkhe i tablet khai mane iko tini phungni chaita chakha. Hwnkhe amtwi khai no iko. Haiphano sori rok kwlwi ta kam rok khaimani. Nwng tabuk, doctor kaham rok bo na naijakha? Emne doctor kaham rok bai khe naijakya kho. Je bo wngkha hwnkhe agi kisa kusu naijakmani abo je borok bithi samani abo use khainai kha. Tabuk, nwng chama rok khai nok nogo mai rok tamo rok Iko somoi somoi ang kisa kisa choli ma hwnkhe ration mai rok surok mano. Hwnkhe i mas ni khe surok si maliya. Nini umor bwswk wngkha? Ani umor wngkha 40 running choli tongo. 40 running choli tongo. Ke nini bihik song kuno nono nailangliya, kuno phano nini sori. Ang thangkha, pas soi bar thangkha, bukti ha, phaidi sori saya hinma tamo. Chwng thik tong hai se wng le. Buma buphani khe kok khna khna ta, ulo tabuk se osu ulo thangna kwlai thang, tei nwng adi si udi sai na nang ano hinjak khna. Nini cherai rok bo borok bon tlang thangwi kha. Khe nwng tabuk joto hasteni maya gwnang lukurokno bo bahai rok sana muchung je nini tek tongmani. Tam sanani ko ani sori kisa hamkha hwnkhe no. Chakrajwkni sanma thangnai haphangni khunjugo kwlailiya, haini bai manliya na. Tabuk Tipra Motha haphang phaikha, haini bai Tipra Mothani bwkhak mokol lokjak. Bui mantwi bobo mana muchungjagon. Tabuk o koktwma nukmani yagulo bo kha gwnang haphang, bo kha gwnang khakuar lukurok bo thangwi chubaino phaino salono nukjaksinai. Watwi mol chisi chwngya khun. Kisa watwi wama baino kwtal kwtal pakani samung chengmani rok baina chengwi tongkha. Soi soi watwi mol phaisukha hwnkhe twi torwi tamo se baino siya. Kisa kisa watwi wama bai se baina kwakna chengma nukjagwi tongkha, romdi lamani drain culvert akorok. Obo haino mangpili nukjakha Birenia Satmura hatini rail station thangma lamao. Sawi mankha sal kisa swkang lama jai khainani bagwi PWD dang bedekni bwkhaktwi kisa thikadar rokno samung yago rwjakha. Koksiljakmung kasaka o lamano jai khlaithani bo drain swnamjakmani watwi domsa wama bai se bai thangbaikha. Koksiljakmung kasaka hamya kok khlaiwi samung tangma bai watwi thopsa thopni kwlaima bai se bai thangbaikha. Amchaini borokni teibo koksiljakmung lama phano baiwi mano bwskangni salo. Baksa thikadar rok kwbang rang ajinani bagwi obo hai samung hamya khlai tongo hwnwi salai tongkha amchaini jwngjalo kwlaijak lukurok. এই যে রাস্তাটা, এটা 80 ফুট থেকে একদম সোজা গেছে রেল স্টেশনে। ধরতে গেলে এটা বিলোনিয়া লাইফলাইন, সমস্ত গাড়িগুলো এদিকে চলে, এদিক দিয়ে চলে। কিন্তু দেখা গেছে যে গত অন্ততপক্ষে 2-3 বছর ধরে রাস্তার মধ্যে পুরাই নিম্নমানের কাজ। এই দেখেন, ড্রেনটি সব ভেঙে যাইতেছে, 6 মাসও হয়েছে না, প্রত্যেকটা ড্রেন ভেঙে যাইতেছে। পিডাব্লিউডির আন্ডারে এই রাস্তাটা পড়ছে এবং এত নিম্নমানের কাজ করছে যে আমার মনে হয় যে সামনে এক বর্ষা গেলে এই রাস্তাটা কোনো অস্তিত্ব থাকবে না। পুরাই নিম্নমানের কাজ হয়েছে না? পুরাই নিম্নমানের কাজ হয়েছে। আর এক পশলা বৃষ্টিতেই এমন হইতাছে, সামনে বর্ষাতে কি হইব? হ্যাঁ, সামনে বর্ষাতে আমার মনে হয় রাস্তাটা খুঁজে পাওয়া যাবে না। এটা কোন রাস্তা এটা? এটা হচ্ছে আপনার বিলোনিয়া মেইন টাউন থেকে একদম মেইন টাউন থেকে একদম রেল স্টেশন। এটা সোনাঝুরি রাস্তা ধরে আর কি। উত্তর সোনাঝুরি রাস্তা ধরা হইতো। এখনো উত্তর সোনাঝুরি রাস্তা যাওয়া যায় এটা দিয়ে। এই কাজ নিয়ে আপনি কি কইবেন? এত নিম্নমানের কাজ তো আগে আমরা দেখছি না, কিন্তু এখন দেখতেছি নিম্নমানের কাজ। আমি সরকারের দৃষ্টি আকর্ষণ করছি। দেখুন না দাদা, রাস্তার ড্রেনটির অবস্থা কি অবস্থা? কারণ সরকারের একমাত্র দৃষ্টি আকর্ষণ করার রাস্তা হইছে আকর্ষণ করা যায় আপনাদের গণমাধ্যমের দ্বারাই আর হইছে ল, কোর্ট দ্বারা। আমরা তো সরাসরি গিয়ে সরকারের কাছে বলতে পারবো না যে এখানে নিম্নমানের কাজ হচ্ছে, ওখানে নিম্নমানের কাজ হচ্ছে। আপনারা মাধ্যমে বলতে হবে, আর না হলে কোর্টে পিআইএল ফাইল করে বলতে হবে। হ্যাঁ, তো হাইকোর্ট তো আমাদের জন্য বিলোনিয়া থেকে আগরতলা অনেক দূর, পিআইএল ফাইল করতে গেলে তো অনেক খরচা। এই জন্য আপনাদের মাধ্যমে আমি সরকারকে বার্তা দিতে চাই। দীর্ঘদিন ধরে বিলোনিয়াতে, সারা ত্রিপুরা রাজ্যের পাশাপাশি বিলোনিয়াতে অনেক রাস্তা আছে নিম্নমানের কাজ, এমনকি আপনার এক পশলা বৃষ্টি হলে ভেঙে যাচ্ছে, এগুলো জনসাধারণের লস। কারণ আমাদের ট্যাক্সের টাকা দিয়ে এই রাস্তাঘাটগুলি করা হয়। এটা কোন জায়গা? এটা সাতমুড়া। Jora kwrwi insurance khlai mannai. Ei New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa haphang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, Kokduk number 8575103002/8258037592, email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikima o kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamorok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sak duk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nokrogo tongtwi twino eba jephuru swrapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa haphang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking. Nayantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002/8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikumao kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongsani baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansulai tongo borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano. Corona curfew hwnwi thang phai haphangni samung, hati haba, phalnok rok mwthakjak hwnphano khokjakmani, khoklaimani samung khe mwthakjakya. Patikha Belonia bwkhakse Chitamara amchaio koktwisal hor kuthugo sikok hapkha. Patimani koktwma horjakha Belonia thanao. Sawi mankha, achiko khina swtwina ongkhor phuru nokni doga phiyokjak mankha tei nukha suitcase tei nokni manwi khwnwirok piring poroi khlaiwi khitarjak. Romwi najakha mwktwini bithi sarwino nokni bebak bororokno mwktwrio muthuba khena a sebono sikokrok Tania Senni nogo khogwi kharwi mankha. Sikokrok goina ganthi rang tei kwbang rang morni manwi khwnwirok twi kharlangkha. Belonia thanao obo hai wngmano twi kaisa mamla khlaijakha. Police phaiwi joto chirwi naikha, tabuk nukjaknai wngkha police joto chirwi naimani yagulo sikokrok da manjakno. নাম কি আপনার? তানিয়া সেন। কিতা হয়েছে? তো রাত্রে 2টা 10-15 বাজে এরকম সময় উঠছি, উঠে হ্যারে ডাক দিছি, বাইরে যামু কইছি, হ্যাঁ উঠে নাই। তো ওই ঘর থেকে মারে ডাক দিছি, মা এবারে আমি সেই ঘরে গেছি অন্ধকারে। তো মারে ডাক দিছি আর কি, মা উঠছে, উঠছে বলতে বাবু লাইট মেরে দেখে যে আলমারির জিনিসপত্র মানে কাপড় চোপড় নিচে ফালাই না। কয় যে, "এডি কেডা ফালাইছে?" আমি কইছি, "মা, দরজা খোলা দেখি, আমরা ঘরর দরজা খোলা।" তো এরপরে হে ঘর থেকে যখন মা এডি দেখতেছে, আমি এই ঘরে আছি, লগে লগে আয়া লাইট জ্বালাই দেখি যে আমার ঘরর জিনিস টিনিস সব, গডরেজর সব জিনিস এন করেন না, গডরেজ টডরেজ ভাঙন না। তো এমনি মানে গডরেজে টাকা পয়সা আছিল, সোনার জিনিস আছিল কিছু, গাড়ি বেচছে যে গাড়ি বেচে টাকা আছিল, 1.5 লাখ টাকার উপরে আছিল, সব নিছে, কিছু নেই। তাহলে প্রথম কি আপনি টের পাইছেন? হ্যাঁ, আমি ঘুম থেকে উঠতে দেখি যে দরজাটি খোলা, দরজাটি খোলা। কয়টা বাজে তখন আনুমানিক? তো 2টা 10-15 বাজে এরকম। আমি ডাক দিছি, আমি মনে হচ্ছে আমার ওই ঠাম্মা তো বাইরে যায়, দরজা সব খুলে রাখে। তো আমি আর দূরিতান করি না। তো আমি এই ঘর থেকে এই ঘরে যাই, মারে ডাক দিছি, মা ডাক দি, মা দেখে যে আলমারির জিনিসপত্র সব নামাই না। তারপরে না এই ঘরে আইয়া দৌড়াই আবার লাইট জ্বালাই দেখি যে এই অবস্থা, দুনিয়া সব ভাঙাচোরা হয়ে গেছে। তো এই এত বড় একটা চুরি হয়ে গেছে গা, কোনো মতেই টের পাইছেন না? আমরা টের পাইছি না, না। ঘুমাইছিও 12টা, আমি mobile internet serial দেখতেছি, 12টার সময় ঘুমাইছি আমি। মা হে ঘরে জাগন আছিল। 12টার সময় ঘুমাইছেন? 2টার সময় টের পাইছেন যে চুরি হয়েছে? আমি 2টার সময় বাইরে যাওয়ার লিগে মারে ডাক দিছি। এর আগে তাহলে এর মাঝের সময়টাতে চুরি হয়েছে? কিতা মনে হয় যে, মানে, কোনো কিছু? আমি তো বাড়ির থেকে বাইরে না, আর কইতে পারি না কে। চুরি হয়েছে যে, মানে, কোনো কিছু ওষুধ কিংবা ইয়ে, আপনার হাজবেন্ড কইছে যে কোনো হয়তো বা ওষুধ স্প্রে টে করে এমন কিছু। হ্যাঁ, এরকম কিছু করতে পারে, কারণ আমি সুন্দর থেকে আমার শরীর ভালো লাগতেছে না, ঘুমাই রয়েছি, ঘুমাইয়ে না আমরা 12টা পর্যন্ত মোবাইলও দেখছি, একদম ইতা না আসলে। এরপরে আটকার মধ্যে কেমনে ঘুমাইছে, এরপরে আটকা আমার পেটে ব্যথা করতেছে, মারে ডাক দিছি। তো বিলোনিয়া থানাতে জানাইছে? হ্যাঁ, জানানি হয়েছে। প্রথম দাদাভাই, দিদিভাই গেছে, তারারে ডাক দিছে, তারা থানাতে বলে কেউ নাই, কইছে সকালে আইবো। সকালে আইছে, আইয়া লেখা টেখা লইয়া গেছে। পুলিশ আইছে না? তানিয়া সেন। কোন জায়গা এটা? চিত্তামারা। আচ্ছা, কিতা হয়েছে কালকে? কিতা হয়েছে বলে আপনার বাড়ি? হয়েছে বলতে, আমরা তো সবাই ঘুমে আসলাম, তো আমি 2টা 10-15 বাজে এরকম সময় উঠছি। আমি বাইরে যাবো, হেরে ডাক দিছি, হে উঠছে না। তারপরে আমি মারে ডাক দিছি এই ঘর থেকে, তো মা উত্তর দিছে, আমি এই ঘর থেকে এই ঘরে গেছি, এবার মারে যে ডাক দিছি। তো বাবু লাইট জ্বালা, মানে টর্চ লাইট জ্বালাচ্ছে, দেখে যে আলমারির জিনিসপত্রটি পড়ে না। তো কিতা হয়েছে কঞ্চে? আপনার নাম? শঙ্কর সেন। এটা কোন জায়গা? এটা এমবিসি নগর। কিতা হয়েছে? রাত্রে তো 12:30টার সময় সবাই ঘুমাইছে, এরপরে দিয়ে রাত্রে 2টার সময় আমি ওই দরজা দিয়া, মানে, বাইরে থেকে আইয়া ঘুমাইছি। কত 5-7 মিনিট পরে বোমা, মানে, ওই রুমে অন্ধকারের ভিতরেই গেছে, লাইট টাইট দিছে না। যাইয়া, "মা, মা, আমি বাইরে যাবো", উঠেছে। এরপরে দিয়ে যখন লাইট দিছে, দেখে যে দরজা সব খোলা। আচ্ছা। এরপরে দিয়া কয় যে তো এবার এদিকে আইয়া দেখে, কয় যে সব তো নিচে। আমি এবার এমনি বাইরে আমি উপরে যাই, আমার করতে পারি, আমি কিন্তু চোরে চোরে সব নিচে গো, সব নিচে গো। আমি ভাবছি তো বাইক, টিভি কিছুই রাখছে না। এরপরে দিয়ে এবার এইখান থেকে আইয়া এবার বাবুর কাছে ফোন করলাম, বাবুরটা সাইলেন্স করে রাখছে। এরপরে দিয়ে এবার তানির মাম্পির ইয়েতে করলাম, আমি কইছি এমনি এমনি। তখন এবার গেছে থানাত। থানাত যাইয়া দেখে যে, মানে, ডিউটি একজনে করতে আছে, মানে, যেমন লাগছে কিছুই জানে না। আচ্ছা। এরপরে দিয়ে যাইয়া এবারই ঘুমের থেকে এরারে তুলছে, এরপরে কয় সকালবেলা আইবো। তো এর সকালে আবার মাম্পিয়ে যখন ফোন করলো, তখনও কইতেছে, "পাঠাইছি, পাঠাইছি।" অন্তত এরপরেও কিন্তু 1 ঘন্টা পরে আইছে তারা। আচ্ছা, ওখানে কত টাকা জিনিস চুরি হয়েছে আনুমানিক? ও, 1.5 লাখ টাকার উপরে হইব। কি কি চুরি হয়েছে? গয়না, আবুরার মানে চেইন আছিল, আংটি আছিল, কানের আছিল। তারপরে যে, বউয়ের হাতের আছিল, আমার মার কানের আছিল। তারপরে দিয়ে সন্দেহ হয়নি কোনো দিকে কারোরে? না, এরকম আমার সন্দেহ হয় না। গাড়ির 1.5 লাখ টাকা। বাপ্পি সেন। কোন জায়গায় এটা? মধ্য ভারত চন্দ্রনগর, এমবিসি নগর। ও, কি হয়েছে? কালকে রাত্রে তো সবাই 12টা, 12:30টার দিকে মা ঘুমাইছে, আমরা একটু আগে ঘুমাইছি। তারপরে তো সবাই ঘুমানো অবস্থা ছিল। ঘুমানো অবস্থা ছিল। আচ্ছা। তারপরে তোমার 2টার দিকে বাবু বাইরে উঠছে। হ্যাঁ। বাবু এদিক দিয়ে, দরজা দিয়ে এদিক দিয়ে বাইরে গেছে, বাইরে থেকে আয়া আবার ঘুমাই গেছে। একটু পরে তানি উঠছে, মারে ডাকের, আমারে তানি ডাকছিল। মানে আপনার বউ? হ। আমারে ডাকছিল, আমি উঠছি না। তারপরে মারে ডাকছে, মা উঠছে। তারপরে উঠতে সাইডে দেখে যে, লাইট দিয়ে দেখে যে ঘরের এই অবস্থা, দরজা খোলা সবজি। প্রথম কে টের পাইছে তাহলে? হ্যাঁ? প্রথম কে টের পাইছে? প্রথম তানি টের পাইছে। কি মনে করেন, এটা কেমনে হয়েছে মনে করেন এই দুর্ঘটনা? এই দুর্ঘটনা বলতে তোমার চিন পরিচিত থাকতেই পারে, না থাকলে তো আর এরকম হয় না। হ্যাঁ। যেই প্রকল্পে লইয়া গেছে। টেকনিকটা যেভাবে অ্যাপ্লাই হয়েছে। টেকনিকটা যেভাবে করছে। এটা একটু জানাশোনার মধ্যে মনে হয়। জানাশোনার মধ্যে হতে পারে। কিছুটা আংশিক করা যায়। বিলোনিয়া থানা জানাইছেন নি? হ্যাঁ। কি কইছে তারা? তারা তদন্ত করবো, আমরা কিছু তদন্ত করানো লাগে। আচ্ছা, হয়েছে কোন সময় এই ঘটনা? কোনটা? রাত্রে কোন সময় হয়েছে আনুমানিক? আনুমানিক 1টা 1:30টার ভিতরে। আচ্ছা, 1টা 1:30টার মধ্যে। Jora kwrwi insurance khlai mannai. A New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking ni lama twi. Abo kaisa hapang bai gosiwi najak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokno insurance khlai mannai. Haini bagwi norok dakti dotoro kwrwngdi o mikumao. A New India Insurance Company Limited, a Govt of Undertaking, Noyantara Debbarma, agent code AG00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001, kokduk number 8575103002 oblique 8258037592, email number debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabukbo khlaijakya rok tongkho, borok dakti khlai o mikimao kwrwngwi mano, tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo sirikya. Haini bai jora tongsani baithangni sakduk tei malkhung, motorcycle akorokni insurance khlai narwkdi. Je rok insurance khainani bagwi uanajak, rang khatinani bagwi lama manjakya wngwi tongo. Kaham khe sawi manya boro thangnai, tamo khlainai, sabono swngnai. Poito thangwi maya wngwi tongo, sabono swngkhe kaham kok biti mano. Eba jora kwrwi haba nokrogo thang laisu khlainani borokni bagwi belaino kaham koktwma tei kaham sepsap tongo nini ani jotoni sampaono. Nogo tongtwi twino, haba nogo rogo tongtwi twino eba jephuru srapsa jora mano, jora kariwino insurance khlai mannai tei rang khatimungni kok biti nawi mannai. The New India Insurance Company Limited ni lama twi abo kaisa hapang bai gosiwi nahajak insurance company. Oro joto malkhung eba car, motorcycle, sakduk eba health, personal accident, fire accident wngma rokni insurance khlai manai. Aswk simiya kwtal khlaiwi juda juda scheme tabuk tubujagwi tongo The New India Insurance Company Limited ni lama twi. Aborok wngkha Kisan Vikas Patra, Monthly Income Scheme, 5 years NSC 8 issues, 1/2/3/5 year time deposit scheme. Oborokno karwibo tongo Department of Post India ni bwkhaktwi PLI Postal Life Insurance, RPLI Rural Postal Life Insurance, RD Money Deposit Scheme, Monthly Interest Scheme akorok. Je rok tabukbo obotwi hairok insurance eba rang khatimungrok khlai maya khun, borokni bagwi The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi mano. Teibo kaham khe sinani bagwi kwrwngdi. Nikuma, The New India Insurance Company Limited, a Govt of India undertaking, Nayantara Debbarma, agent code AG 00114965, Supari Bagan, Krishnanagar, Agartala, West Tripura, pin 799001. Kokduk number 8575103002 oblique 8258037592. Email debbarmanayantara@gmail.com. Je rwngni nangkukmani insurance tabuk bo khlaijakya khun tongkho, borok dakti dakti khlaiwi o nikuma o kwrwngwi mano. Tamni hwnba buphuru tamrok patiwi thang kebo siya, langmani mungsa thiti kwrwi. Haini bai jora tongseni baithangni sakdukni simi malkhung, motorcycle, akorokni insurance tei rang khatimungni samung phologwi thinangno kwchwng kuar khainani uansulai tongo. Borok The New India Insurance Company Limited bai kwrwngwi insurance tei rang khatimungni kok biti nawi mano.